tak drażnić. Dręczyć to się już nie godzi. Cóż, pójść za niego? Ja tego nie mówię. Lecz gorycz losu niech litość osłodzi. Niech mu przynajmniej o przyczynie powie. Na co? Niech kocha, płacze, jęczy, kona. Tego nie chcę. I ty nie tak sroga. Gardzę miłością. Jestem niewzruszona. Wszak ci się znajdzie łagodniejsza droga. I na cóż słów tam, gdzie dosyć na znaku? Może mam przed nim, dygnąwszy trzy razy, kręcąc fartuszkiem, biegąc rak po raku, prosić lękliwie, aby bez urazy przyjął odpowiedź. Wprawdzie niezbyt miłą, ale ogólną dla całej płci jego. O, pewnie. Pewnie lepiej by tak było, niż wciąż powtarzać w obliczu biednego, że jego miłość, równie jak osoba, ani cię bawi, ani się podoba. Wierz mi, anielo, wszystko to za mało. Nie wiesz, jak twarde jest serce mężczyzny. Jak prędko rany umie ściągnąć w blizny. Blizny, co potem stają mu się chwałą. Nic ich próżności nie zbije, nie skarci. Im więcej przeszkód, tym więcej uparci. Łaj, garć, nienawidź. Oni w nienawiści, gniewie i wzgardzie mają swe korzyści. Tak, że nareszcie z czasem z nas niejedna, tracąc cierpliwość, tracąc głowę biedna, znudzona walką ze wszech stron ściśnięta, musi pokochać, by pozbyć natręta. Na cóż mi mówisz, co ja wiem dokładnie? Znam dobrze mężczyzn, ten ród krokodyli, co się tak czai, tak układa snadnie, by zyskać ufność i zdradzić po chwili. Lecz że źli oni, mamyż być takimi? O, były kobiety dobremi. I jakiż z tego zwyczajny był skutek? Radość dla mężczyzn, dla nas gorzki smutek. Anielo? Rynka. Powtórzmy tu śluby. Nam wiecznej chwały, a im wiecznej zguby. Przyrzekam na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzieć ród męski. Nigdy nie być żoną.